Karbi Aron Barim mate Karbi Honghari aning kekroi riso atum pen bike car rally kepamanpo. Pini Arkoi niphai kethom arni Karbi Aron Barim mate Karbi Honghari anim kekroi ariso atum song party chipupipin pen Aron Barim kekroi thep ariso atum pen Rongker karkli pachetang apharman Dongmukak ahithi pen pangchengponsi Pothumaji havar kehat lapen Volongkomaji an palesi Dongmukak ahithi an nangpachepalethu. Bangso rally along kachetongdun lake Dongmukak Municipal Board Chairman Prahlad Timung, Dongmukak Municipal Board Ward Commissioner Charlongki Tisso atum chetongdunsi bangso bike rally card kepamanpon mesen me-et pensi pachunponlo. Pe tame itum Karbi chokli chupojo atum an ke la Rongker pu do, laso Rongker aphansi nelitum kadokave chingki chethan pensi organization an pen kadokave itum chethansi mane nelitum ta mathalo, itum ta bike rally pu system padonang, pachethang nang itum aphan ta, itum Karbi atum tame lason do pu abang, lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum tame laso angden non abang ke holiday pu system bikoklo apot. Lasi alangtum aphan choro, laso angden si itum matha thulo, lasi kadokave chingvaisi pini abang bike rally abang padeng apot lasi. Bike rally abang kodak konat si pale? Ini ke nelitum ke location abang ke dak Dokmoka pen Parokhowa, Parokhowa pen angko lapu dampo Howraghat, Howraghat pen angko Howraghat Tinili pen un, jongsi un apor dolang pulote nelitum Bokulia tame bojar lupon chokji, lapen angko bypass nangpu abangsi angko dak Dongmukak nangji. Bike rally mate car rally labangso padu Dongmukak Town Committee mate chairman pen patik pipon pen nelitum dokan kedo atum ta chingki roklaksi labangso Rongker hirjume nangle nang kati dunlo aphan nanglele aphan nelitum labangso rally pilo labang kopi pusi binangkok pulote ilitum Rongker ke Arnam pharo do-an aphan ke laso arni abang ke pakli rally. Hala hemang ter abang kaprek na. Sitame la Rongker abang ke kepik na pen Assam government sitame approve elo, lasi all Assam state under along kedo atum aphan ana district atum aphan ke holiday pipo, laso along ke ilitum arni kethelo. Chok nang kati kata. Laheno neli lamthe. February abang ke holiday do ma? February abang ke Rongker pu kelat nang no abang ke pido. Sitame halaso abang ningkan kimi pusi putu am thukok. Hala abang ke. Laheno. Arkoi 5 abang si arkoi. Hok pen abang laheno. Aphrangsi abang ke neli ahin pen Karbi Anglong angkangpi atok ano Karbi arat do-an aphan aphrangsi ningkan kimi lapen ilitum Arnam, Karbi Arnam, jitu la tarik 5 penapdiklo, laso ahirjume kadokave aphan tame pajirlo, lasi pini dak Dokmoka ahavar pen kachepatir pipon mate laso asai kedengpon abang ke lahenlo. Je ilitum Indian Constitution along lason ketok do je akhei tin sitame methang adhorom kachepachanji laso a-right kedo. Laso pusi ilitum bang bang adhorom atum le kachepachan ba nim rokom alanglitum kachepaklang, lasonsi ilitum Karbi akhei sitame netum Karbi akhei atum ta lahenlo netum aporom puthi pu laso kachepaklang abang ke henone apotsi laso abang ke kadokave tame kacherap kacheto kenangsot, lasi pining pangchenglo apot moning sitame ansose se cherap chetopo. Lapente non neli ke kipuji abang ke ilitum kadokave la Karbi kedo-an abang ke ilitum party dhorom chipupe Karbi pu amen pen mane ilitum la Karbi nangkeplang alam abang ke kadokave tame ilitum ahirjume kachipidun lapen kosonlo kurvangthu ke kachipisi ke kenangji. Athe ilitum kadokave tame hirjume chohangme. Lasi Arnam pulo tangte ilitum Karbi Arnam ta Arnam lo, apotsi ilitum phurkimo langdamlo tangte Karbi atum ta konat pensi nangkeplang ma, labang ke ilitum ta chechinilo. Lapusi ilitum komane Christian tahai ba komane mondir kardom atum tahai tame Karbi pulo tangte ilitum aphrangsi abang ke Karbi atum kodak pensi nangkeplang ma halabang aphurkimo chechinilo pulo tangte kadokave tame ilitum ahirjume chohangdun si me. Lasi non ilitum abang ke pini ke pachethang lapente Karbi arat aphan hirjume kehangji lahenlo.